Kelawa kilom nama jor palat uslap hapo Himachal Pradesh. Kani kajing jor palat chong uslap hapo Himachal Pradesh. Kapanlong ya kilom bakin tuit kaom kom batuit kiwa. Bat kajing jor chong uslap hapo Himachal Pradesh. Kawanra kajing dunong kabakraw ya kinong syong baro. Bat iki marjan marpah. Bawat kidam kila kela syakiwa. Bat kilom kila kelaru syakiwa. Nama kajing jor palat chong uslap. Kajing jor jong slap hakisnong hakithau kelapan long bahkan tuit syakilom bersyakiwa naba kelara lut yaki jabok jaban bat yaki kipadon ha kisnong naba kajing jor jong slap kapan long yakani ka om bahkan lik tuit hanajrong ulum bat kan tuit syadu syapo rengkau kapan long yakani bahkan long kom kawa lingba kajing jor jong slap namar kajing jor jong slap hapo snong hapo thau kaom kelara kelarong lut wat yaki kali kitrok kiyeng kisam bat bon kiyeng kisam kibalado ela kiyeng kisam mansyong mansa bat kajing jot kabakraw bat kajing dunong kabakraw hapo Himachal Pradesh bat yaki jakab pamarkhap jongka kalong kajing dunong kaba haduk kata naba omla bante lakam ya kane kajing shlei om kilom kilatuit da kaom balawan ra na kisnong githau hapo Himachal Pradesh bakadamro keladap bat kelatuit kaum kebala ima pha hadu kata bak kelakan syai hadu bala ima ya kane kajing slei om kalong kebala palat bat kelane menta la kanu sngi om siam lala bante lakam ya kane kajing jor jong slap bat rei kibreu kipado la kajing em bat kipado kiyeng kisam kalong kebala jubor hadu kata om siam lala ban yo jingken lakan nongut kibreu kibala do yela kicing em lane ya kiyeng kisam pej penyoi ya kane ka video